La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. An ke xa terinko nan sefe koy, o manu, o gira ɲaxaro, o xona xaro, yaxar ɲaxato xa serinko nan sefe. Tuwaxu ndigamen ken ti yori yori, ke an tuwaxu ŋa mene. Golle ŋa tuwaxu be, ke an tuwaxu ŋa mene, هذا الذي يعتبر علم نافع. Tuwaxu na anteni ke. Ceku xirni ti ke koy. An juku ko kun kina kono. Nke tan nan taxu no, ba nan taxan kumbe ɲeri. Mais an do Alla lenki yaxarun ŋa taxu, o na tonko mere. Yaxarun ŋa taxu. Ha? Yaxar ɲaxanto ma taxu, sefen ta kuma ma yaxi lenki. Yaxanto ma taxu ba. Nke na simma yugo ŋera ŋutu ba kan bawa nkandi. Alhamdulillah, a tige ɲan ke. Alhamdulillah, ke na la tige ɲai. Ha? An like bugan taro kama. Mais like ɲani ke. Like ɲani bagi kama. An ke ɲi la kiran wutana kita. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله. Keni sikke ɲeyi, Alla ga ri ɲa yugun kamma a ga da. Keni sikke ɲeyi, Alla ga ri ɲa yugun kamma a ga da ŋa. Fesengi taxu ɲeni. Mais xa gebe ma ketu lenki. I ma ketu, i ma ketu, i nta mudina tu. Parce que kulle ya nata, nata ke a na xa lenki de. Billahi n kuna ti Alla toxo nata. Nata na linga xarana de. An ke ɲaxa, an ke nda, an ti taxun fo, an xa ngolliya, an na dampe ɲa gaga, an na bukulu ŋa, an na tufu gage, an na ke jamanu gudane, bari mana fo an xa na maxara gebe ke a de bari kile. Aba ke a na xa sugule ti ke de. Maxara gebe ke xa sugule ti ke yi. I toxo kuna ma kalle ŋa yutu. An ke xa lenki yaxunun pay de, xa lenki yaxunun pay de. Ha? An ke ni go kita kenya sikana an ke kamma. An na xa ɲa kamma. An ɲirame, an tofu. Ha? An ke ti fofo a kelen ke ma ke go ger murad kina hara gara an ti kibara ni liko xoro ngara kamma. Mais kelen ka xa ta an ta kuna ken problème ke. هذه المشكلة، هذه الإشكالية الآن موجودة في الزواج. Ken problème yogon kelen ke. Ha? Yaxarin cire. Yaxarin cire ken cabatini kompe ɲari. Yaxarin cire ken cire yaxarin ɲala ŋana ŋa gulla ŋaru kanu ɲaŋaru situnu ŋa manga ke gaga tanke ŋa umur ala meni kitara. Meni. Meni kitara ke dunari meni. Putexi. Kamanante وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Xa sabat kompo, kompo. Xa toxa kompo na xan care. Xa toxa kompo na xana noxonu taxan care. An ga na mine. Wutana ŋa maxa, sikana ŋa maxa, daga indana ŋa maxa. An ga na mine. Ye ndi gana ke jamana ni, fo na daga doro ay de, na daga doro ay, fo n xana buguna umurwa. Xo an ga mur, xo an na xasindi ɲageni, xo an ga dulli na ŋa dakuna, xo an ga nti feto watana. A lenki yaxaru ko Alla di fo ɲaxara, Alla xara, Alla tigare, ne ma ɲa legir ɲaxara ke lenki, billahi, n xa me, a xa ma ke ne ma tono maxani. N xa me, wallahi, xa ma Alla tiga ti ke ne ma. An ke ɲaxi, mais har sanga yi nan ta ɲayi. Mais pourquoi? Ha? Ken an ke ɲaxu ɲa, yo ti kay. Sabati ko bendi. Mais a xa kunda ke bakke me be kunu, sariya bakke fe. Kamane ta xa maxa, buga xa maxa, duyamba, a xa maxa, bon ko jahili, a xa runga sama xa kare, ke baka bon, a xa ke ɲa lenki. A xa kunge ta xa taxu, fo xa muga na humur, a xa bugu moxo ke wona fay. Ani kam, a sera xolli anteri. Anta sera xolli anteri. Anteri, a xa bugu moxo sera xolleri, a xa golli moxo ta sera xolli. An ga na hari ibnu ga ke dambi ga ke di fofo forom baga ndara ga gidi baga ndaru fallan kambi yo na dambi ga ke ga nga an palu ko soro. N'importe quoi là. Xalisi muru moxo ga nga harami kam. An ga jenen killen kam, an ga yugo xalebe girri. Ay xan dambi ga ga di fofo ke monon pigay. A kiɲe dambe ga ga mangana an duwa baga kati kuma. Anti dambe boton bane wuta an ga angula na gagani. Yella an ga sera gagana ɲamula. Men ta xana xa du banda bate nga jenini. Dambe mbana nga du formu ko dambe mbate nga ko serebe xelebe nga danga ko serebe nege nga giri. Dambe gage yo anta mamman du ko siri. Ngel kya ko to ne ngel ti yoro. Ndi yoro ni. Ngel ti yoro nda diga me ke yoro ngel nge ma ken xara. Nge ma ken xara ngel ti to ndiga me siyoro. Tashaddud ti ken ke ta tashaddud. Ngel ta diga me yoro ni. Ay tashaddud. Ay tashaddudun taqsud. An ke ni kan kote yani xere xere ti ken kote men kote. An juku ma dena fa ko nan da o ti ke hati gage. Gage ɲani ke. An ke gage ni kunda nga ndu bagani nan du yamba situnu kama. Ha? Ay gono fay hari dan ti dampi seren toro ni kinan jonni kelen. Kay hay kondo situnu kama kelen. A gari gun toro. Ha? Awa heto kata. Ira ga ni daga mindi. Ha? Awa konton ti fofo kanu ni kelen ki. Igun digira ni mutanda nga na kompo mutanda nga. Na classe na duna fofo dambe soran kombe. Même ala tiga may gon tiga. Ha? Yigo ni fonda be soran ko ben kele. Amma yigo tiga an ke la tiga. Allah ntey. An ga ma yigo tiga billahi kuna la la tiga. ومن لا يشكر الناس لا يشكره الله. Kayfa yashkuru? Ke be ga ma ketina soron tiga, an ga ma ketina an kinan tiga, an putta ɲogon tiga, an ke Alla tiga, Alla ndi. A ga ira Alla tigana kelen ke. A ga gon tigana kelen ke. Kan ɲaxaren taxun kelen ke, a ga gon tigana maxan koto, n ke kina sirende, n ke kina gelina na, n ke kina, alhamdulillah. Joxun tengo n kina ke, ke ni go ke bay, garan binne. La kun sofo, ke be ga sonno men garan binne ɲani. Tongun ta sonno men. Sella ɲa fay la ku giya, ya ga su. Digalin konne jakinde a su gare. He. A tani ko maxa koy. O kuru yaxarun xara de. Yaxaru kora xara bare. Kora xara. Cantirno ku waju yaxare xa kebe. Xara maxa de. O kura xa tuwa koy. Dina yano ku tuyinda xa yi. O ga xa moxon kono silaminu dangen hakilanton da i na xa tu kosari ga xa wutu. Ken ga xa lenki tigana na loxo de. Qalilun min ibadiya shakur. Tigana na loxo kelenke. Kufandana loxo kelenke. Yaxari ɲigu tigandana kelenke ɲa koten kamma qalil. Hadi qilla jiddan. Hada nadir. Nadir wallahi. Kena loxo. Banan bana go hada la hukma laha. Banan bana go kita du kamma o. Xa a fisiri ŋalle ɲa ngaba. A fisiri ŋalle. Ke be ga tini gollina, ke be ga tini bakka. Ke be ga tini bakka. I yaxaru ma bugu yogonde, di bana ti fo kunna golliya. I gon tana taxanti tanga nan golliya. Taxu nan ceko ɲana ba, taxu nan birandi anda lemu. An bakka, an daga na murwa, magara gebe. Kalle mari wutu kundu ayi. I ma duna tonon kita, i ma laxara kita. An ni laxara kita na, an ni yugon kuta. An ke ŋa laxara kita nan toxo kuna, an ni yugo be kuta. An bara toxo yugo be xallen. Nan xannen kotana kana li xoro ta kama. Nan bugu, na du yamba, nan jeni. Nan buguro sellenga, na daga godira, na daga du yamba. Yugu ɲaga memene, na utman tanu man xannu. Yugu ɲaga la situnu kama. Yugu ɲaga yani gilida mbatenga kundu, i ga gada ŋata, angi fitna. Tanda ke gage, keni gage ɲayi. Haranga ke gobe to. Wallahi. Ha? Ha? In ke gage de. In ke ay dampi gaga no ŋa no ŋa, bukuri gaga no ŋa na. Hari menu du gaga no ŋa. In ke ay de gire, dampi gaga no, bukuri gaga no, to gaga no, ina suwa kele. Yogoni menu ni du gaga na, ke sita kama. Ke TikTok. I taxu ku TikTok kama, i gi du gaga na. I gi du kindu kuma, yexu to, i gi du gaga na. Ini minna gaga na. Tergen na ko to ne me ana la amin. Ngen ti yor yor de, kayf. Ini du gaga na, kamma on tirni xara moxo de. Kamma. An ga mala an ni si sarna ba. Tergen na ko. Aru ni du gaga na kele. Ini yamban kuwa gaga na kele. Du situnu kambe ga tono kitana de. Ya aru kele. Ini yamban kuwa bangandi. I giji mun bangandi, ni fallan kambo ɲa bangandi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. He? An ke mangari, i gini tu yamba. Ini yesonu ɲamba, na giji mun ɲamba, na fallan kambo ni yamba, ni woro TikTok situn kamma, ya ke ɲamba na, a wo be ne, yugo be gana kirga ndangirta, ken bagal sugo akara akara. Yugo be gana ngira ga wututa, ana keri dun kitara batin, na woro zumuna kitara batin. Yugo no ke alen ke habirene ke. Ke, yogonu kere di jonkon pay kitene ke yamba ya. Yogonu fay kelenki indi forum kitene ti kiya, i salli namu kitene ti kiya. Yogonu fay kelenki, ya hay daga muru ti kiya kelenki, kiya xal simpi ma kelenki, portefeuille noxon ke, yiran kampo noxon kele. Ini kiya, ko tasu biro kurumba, ko tasu debere, ko tasu du yambange. Ini kiya. Fo kurumba gana ko tasu hari gana ko wani wure kelenki ne sa hari jogu matana nun kamma ni du filmene gi du wala, xal sinyane. Ya biren ti kiya. Na bure ni ga garo mira ba tarampi. Kono an ke nta kanna le, ke yaxarin fasixi ke. Ke yaxarin fasixi. An ke nta kanna Alla kutana, tuban beli. An ke terenkon sefan kamma de, terenkon Alla xallen koni. Ko a serenkon sefe de. A ga ma taxuno bana ke jahila xora nan taxa kompon. An ke ɲaxar san ke nan ta ɲe, an ke ɲaxar san ti ay fo an ga inna xalsi ɲamu, fo an na maxana gebe ɲamu. A ga ri gun toro, a ga ri gun tampe. Ha? I na ga wutu xa na ke like suri kamma, i na len taxana ti ay fo a ga mbugo. An ke na ke bakke ti sere bakka na bugo an ga ke jeni a ke, an ga ke bakke ke len kan yugo ɲaga mey. Ke xalsa ke fitna. An ke nta ngaba ke na bure, ke na bure na ɲonki an na ke sa kana gili. Har Alla mbate, har Alla mbirante. Ke na bure ani ɲonki ŋa. I ke jongi kuma. Ke na bure ga nenene. A ga fitna na. A ga kale be ngiri na ngara jene. An ga kala kota goda na sa, an ga kala kota nangu dan to. I ga diro ke pariya. I ga o lenki o mano, yaxarin ɲaxanto Alla, Alla wutu tonŋu, a ga xenpira dangi. A ga ni kiya kele, a ga taw kinan kan ni mi har sa ko to faka. Meni gommene nan kenga, meni haramare, meni nuxulle mene nan kenga ma. An ke meni nuxulle mene, an ke ke nuxulle mene, a daga girimine. Ha? An ke meni nuxulle mene nan ŋa. An ke moxo ɲa kun, an ke birene kun, an ke di faka. An te faka. Meni bereke ke, keni bereke ni, an ga Alla kutana di bereke. An ga ke dinkoy kun ke forum kun an ke kitana mine. An kina ken xone ti ke. Ayi. Ha? An ga na be tin ci an di gore. A canke, an ke tore. Meni, an meni keto kono, gara ke keto kita mine. A ko sella. Sella. Ya keto no sella mare. Harami ge. I ga henteni wanu gunya sella, wanu gunya yani qili soran ma, i ga na taxu nan fote. I ga qili kati noxu hesen donga, i ga birene. An ke na ti tanke, bereke ɲani ke, meni bereke. Jeni, meni bereke jeni, meni. An ke xone metan ke kita yogondo, yaxari ɲexen tambeli, an ke ngara tanke, an ke bereke teni be, yaxari ɲexen tambeli kelenki, an ga sella, an ga TikTok, an ga duna ita, ti bereke ɲanan ke ni, mi kutu ŋana ngara, an ka dinkore, wa, an forum de, meni forum. Meni forum de, meni. Ken meni forum, an ke kita meni, an ti tirni seri. Ha? Ay, c'est ça. An ke forum kita no wa tirni. Ha? Aru hari be gana gemu killani, hibe na tirni. Ah, chambara ka tore, cha an ke an forum kita re, cha an qotul, meni qotu. Yaxen tambali be yaxen tege, ken qotu lo kamo. Minne, ko, a ganta a ga biren jeni a kela, a biren sangano bate ga kele, kunya gara qotu lo ni. Meni bereke nan ke. An ga garen kama, bereke an ke. Bala kul azab. Yangata ɲana baten helekiye. Fitna, balawu ŋa da ŋa, misibo ŋa da baten ŋa ti bereke. Garambine ŋa laxen. An ke ti yogo tanke keto. An ke ti yogo tanke forum. An ke ti yogo tanke kotullo. Meni, kullo min xay. Konu kullo ni. Ŋa biren, ya wani yugu ŋoran zimoro ŋa kelenki. Ŋa biren lemene yugu ŋoran zimoro ŋa kelen. Ŋa biren ti i xalisi an bayan kata. Har wani yugu ŋa kelenki. Ya ni ɲa tonki non kelen. Ya kamana kay nana. An pa keto no ti kene. An pa kuɲoro tirem nani gana ŋa keto. Tanke bereke ŋa kene. N'importe quoi. Ay baraka. هذه ليست بركة، بل عذاب. Ɲangata ɲagara batte, an ken peleke, wallahi, billahi, an ga ma tubi kata na ɲaxi, na sobe ŋoto. An ɲaxi halla an ga ma taxa, an ga selle ɲa kele, an ken bereke ta sella. An ga ma taxu, pa bereke tan kina, an ga na ta sella ɲa. Ha? An ga ma keto an kina, an keto sella. An ga na keto sella, ken men hana. Keto sella, lazaban pe ga dan batte, an keto nan kina kanya. An di foro, an qotu nan kina kanya. Xotulo sella ni. An ke ŋa wosin tanke ŋa jena, an ŋa wosin tanke xotulo sella ni. Mana ɲuŋa kamana meme na mbetanga. Na mbirani ti ma, na bur mexente ŋa. I na kita farame, i na ro farame. Ho a bura ke ŋa. Na bure kita farame, na ro farame. Fo ko nda buray. Na bur mexente dangini ri. Na kita harame, na ro harame ni. Ho ko ndi dangini ke ni na bur mexente. Na kita farame ni, na ro farame ni. Na bure su ta mexente. Ho ta mexente. Na kita farame, na ila ro harame ni. Ho ta mexente. Ha? A tere ko sefe koy. Yaxaru nan taxu kompo ni taxu noxo bani taxu. I ni kinon tere ka. I na muɲi cebari. Allah fare kisa sallallahu alaihi wasallam. Nga ku ɲaxaru ni baka xo kunda ke lenkira ke jahili mbake ay ba. Ha? Ande mo sa ko ɲa mo ki ga xarni. I ande ho na ta ɲa mo ba. Nda xa ni ke lenki, a xa lenki a xa kun ke na ta. A xa ri i kun golle ɲa mo xa kun lenkira ke golle mo ba. A xa kun ni kun ɲogo ba ke mo xa kun ke lenki ɲogo ba ke mo kun. Ngolli na ri, gelle ŋa na ro, ken golle ɲa ri, ken da tin golle ŋa na ri, ngolli na si a ke ma kun, fo na xa ku kono mera, kel jopal ma mera. Gelle ke ŋa ma yaxan ken ku hinu ata. Ha? An ke lo yogon kamma ti kula nan, an diri yogon kamma sunna ro ferda, an nan duraga, an nan ɲalle mu may. Me ga na ro ŋa ne tanani soro ŋa yogon kelen ki kempeti ku seranu ŋa nunga kempeti ku ŋa ni suri ŋa ne kurumba ni fofo kelen yogon do ŋa rono. A surno fa, a ga nta ga bono ay. Arna dalana. Bito iliyo. Vem, vem, irme kono ti, ko me koni. Xona xundo fasira ko aswa yogo no kele. Ho honti fune mulla. A ga na kebe na koni kebe ga na, yani, ɲa a kane kele ken kana illa ko nari mana. Ari kaya. Anda ka kebe a ga na kebe ga na yino ken kana illa ko. Ini kay ne. Fofo ro le game. Ya me bono di mera. Kena ta kana bani pinkana, bani kana bani pinkana. An ga ma yegu tolongo te kelen kanna, konna ko lotiro mera kanna ɲeɲengene. Kiyani dunadi. A tere ngo safara, xarala ɲago kura windo sa. Wallahi gana Allah ɲago ra windo sa game. Oti kuru. Allah galle ko wa kono, pe sondi do ti bono dini, insha Allah ta'ala, bi idhnillah azza wa jal. Na xeer ɲora xara, roga dalla nowre. No ɲa gango na na xara gati Allah, Allah xanne ma. Khalisatan li wajhi. Allah jate mura xanne ma, na xeer ɲora xara. جزاكم الله خير، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.